Bu yakın. Ev nêzik. Bu kalemdir, tekil. Ev pênûs e, yekjimar. Bunlar kalemdir, çoğul. Ev pênûs in, pirjimar. O uzak. Ew dûr. O gazetedir, tekil. Ew rojname ye, yekjimar. Onlar gazetedir, çoğul. Ew rojname ne, pirjimar. Sinem bu kimdir? Sinem ev kî ye? Bu bayan arkadaşımdır. Ev hevala min e. Onun dişil adı Zelal'dır. Navê wê Zelal e. Selam Zelal. Silav Zelal. Selam. Silav. O kimdir? Ew kî ye? O hogirdir. Ew hogir e. Bu benim erkek arkadaşımdır. Ev hevalê min e. Tamam. Baş e. Şiir. Helbest. Bu nedir? Ev çi ye? Bu televizyondur. Ev televîzyon e. Onlar ağaçlardır. Ew dar in. Bu yakın. Ev nêzik. O uzak. Ew dûr. Bu masadır. Ev mase ye. Bunlar sandalyedir. Ev kursî ne. Onlar masadır. Ew mase ne. O sandalyedir. Ew kursî ye. Kim? Kî? Sen kimsin? Tu kî? Ben Dilşayım. Ez Dilşa me. O kimdir? Ew kî ye? O Zîlandir. Ew Zîlan e. Onlar kimdir? Ew kî ne? Onlar Hogir ve Zelal'dır. Ew Hogir û Zelal in. Ne. Çi. Bu nedir? Ev çi ye? Bu defterdir, tekil. Ev lênûsk e, yekjimar. Bunlar nedir? Ev çi ne? Bunlar silgidir, çoğul. Ev jêbir in, pirjimar. O nedir? Ew çi ye? O yazı tahtasıdır, tekil. Ew dep e, yekjimar. Onlar nedir? Ew çi ne? Onlar çantadır, çoğul. Ew çente ne, pirjimar. Defter. Lênûsk. Yazı tahtası. Dep. Silgi. Jêbir. Harita. Nexşe. Kağıt. Kağız. Kalemtıraş. Pênûstıraş. Kalemlik. Pênûstang. Sandalye. Kursî. Tebeşîr. Qilspî. Kurşun kalem. Pênûs. Kitap. Pirtûk. Çanta. Çente. Cetvel. Rastkeş. Saat. Demjimêr. Masa. Mase. Sözlük. Ferheng.